Пщыхьэщхьэ фӏыуэ къэзыгъэлъагъуэ Черкесскщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. Иджыблагъэ Къэрэшей-Шэрджэсым къеблэгъащ Урысейм и Президентым и лӏыкӏуэу Ищхъэрэ Кавказ хэгъуэгум щыӏэ Белавенцев Олег. Абы зэригъэщӏащ республикэм и социально-экономикэ щытыкӏэр. Хъыбарыр къеӏуатэ Кушпэ Маринэ. Урысейм и Президентым и лӏыкӏуэу Ищхъэрэ Кавказ хэгъэгум щыӏэ Белавенцев Олег япэрауэ ирагъэлъэгъуащ Дервейс машинэщӏ заводыр. Ар республикэм щыӏэ ӏуэхущӏапӏэхэм я нэхъ инхэм ящыщщ, нэрыбгэ мин бжыгъи щолажьэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм и фӏыщӏэкӏэ мы гъэм къэралым и экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ министерствэмрэ промышленностым и министерствэмрэ мы ӏуэхущӏапӏэм зыкъыщӏагъэкъуащ. Ахэр зыхуэкӏуа зэгурыӏуэныгъэмкӏэ иджы Дервейсым маршынэхэр щызэпкъралъхьэкӏэ нэхъыбэу къагъэсэбэпынущ ди къэралым къыщыщӏагъэкӏ пкъыгъуэхэр. Мы ӏуэхущӏапӏэм и лэжьыгъэ гъэпсыкӏэм и фӏыщӏэкӏэ нэхъри зеубгъу, маршынэ къыщӏагъэкӏхэм я фӏагъкӏи я бжыгъэкӏи хэхъуэурэ щытщ. Урысейм и Президентым и лӏыкӏуэу Ищхъэрэ Кавказ хэгъэгум щыӏэ Белавенцев Олег къыхигъэщащ Дервейсым хуэдэ ӏуэхущӏапӏэхэм къэралым и промышленностым зегъэужьыным мыхьэнэ ин зэриӏэр. Цӏыхухэм лэжьапӏэ ягъуэт, бюджетми хэхъуэ иӏэщ, жиӏащ абы. Перспективные предприятия есть, хорошая линейка, надо работать. Мы ӏуэхущӏапӏэм и лэжьыгъэр фӏыуэ зэрызэтегъэпсыхьар нэрылъагъущ. Адэкӏэ нэхъри зегъэужьын, зиукъуэдиин хуейщ. Хуабжьу си гуапэ хъуащ мыбдеж щыслъэгъуар. Пэжу жысӏэнщи, си гугъакъым мыпхуэдэу фӏыуэ зэтегъэпсыхьауэ маршынэщӏ завод фи хэгъэгум щылажьэу. Белавенцев Олег иджыри ирагъэлъэгъуащ Европэм нэхъ ин дыдэу ит хадэхэкӏхэр къыздыщагъэкӏ Южный агрокомбинатыр. Абы и унафэщӏ Аверин Константин зэрыжиӏамкӏэ, мы гъэм къыщӏагъэкӏа продукцэм хуэдиз мы ӏуэхущӏапӏэр зэрылажьэрэ яӏакъым. Илъэситхум и кӏуэцӏкӏэ ирагъэкӏуэкӏын я мурад модернизацэм и фӏыщӏэкӏэ мыбдеж къыщагъэкӏ хадэхэкӏхэм и бжыгъэр тӏукӏэ хагъэхъуэнущ. Республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид щӏигъуащ Москва щащэ хадэхэкӏхэм я 2%-р агрокомбинатым къызэрыщӏагъэкӏыр. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏуэхущӏапӏэхэм къинэмыщӏауэ Урысей Президентым и лӏыкӏуэ Белавенцев Олег республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашидрэ щыӏахэщ мазитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ Черкесск къыщызэӏуаха епщыкӏубгъуанэ гимназием. Иужьрей илъэс 95-м и кӏуэцӏкӏэ мы зыращ еджапӏэу Черкесск къалэм къыщызэӏуахар. Еджэныгъэр фӏыуэ гъэпсыным папщӏэ сыт хабзэм къигъэлъагъуэми мыбдеж щаӏэщ. Ныбжьыщӏэхэр здыщрагъаджэ пэшхэм къинэмыщӏауэ класс щӏыб лэжьыгъэ здыщрагъэкӏуэкӏыну щӏыпӏэхэри къыхэгъэщащ. Шхапӏэ, тхылъ хъумапӏэ, езым я бассейни яӏэщ. Сытми, нобэрей зэманым тегъэпсыхьауэ мы еджапӏэр зэрагъэпэщащ. А псоми еплъа нэужь Белавенцеврэ Темрезовымрэ хэгъэгум и социально-экономикэ зыужьыныгъэм теухуауэ зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏыжащ. Ахэр зытепсэлъыхьа упщӏэхэм ящыщщ республикэм и бюджетыр зэрызэрагъэпэщыр, федеральнэ властымрэ хэгъэгумрэ я зэдэлэжьыныгъэр зэрагъэпсыр. Апхуэдэу гулъытэ хуащӏащ Урысей Президентым и майскэ унафэхэр зэрагъэзащӏэм. Урысейм и Президентым и лӏыкӏуэу Ищхъэрэ Кавказ хэгъэгум щыӏэ Белавенцев Олег Къэрэшей-Шэрджэсым щрагъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэр фӏыуэ къилъытащ. Хьэбэз къуажэм щагъэлъэпӏащ Рио-де-Жанейрэ щекӏуэкӏа Олимп джэгухэм Урысей Федерацэм и япэ дыщэ дамыгъэр къыхуэзыхьа Мудрэн Бесланрэ етӏуанэ увыпӏэ къэзылъэща зи дыжьын дамыгъэр дыщэм нэхърэ нэхъ лъапӏэу и лъэпкъэгъухэм къалъыта Джэду Ануаррэ. Рио-де-Жанейрэ щекӏуэкӏа Олимп джэгухэр зэриухрэ мазитӏ текӏыжами, Мудрэн Беслъэнрэ Джэду Ануаррэ къызыхэкӏа лъэпкъым и гушхуэныгъэр нэхъ мащӏэ хъуакъым. Адыгэм и пщӏэр лъагэу зыӏэта бэнакӏуэ гъуэзэджэхэм яӏущӏэну щӏэхъуэпсыр апхуэдизкӏэ куэдти, Хьэбэз дэт щӏэнхабзэм и унэм щӏэхуэхэтэкъым. Псом хуэмыдэу, ахэм ежьэр ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэрат. Аниуар Гедуев мыс олимпийский чемпион, второе место къихьа мыс серебряная медалькӏэ, Беслан Мудранов золотой къихьа мыскӏэ, дзюдокӏэ. Уеплъа Джэдуарэ? Нтӏэ, сеплъа. Сыт дауэ къыпщыхъуа, сытра нэхъ уигу ирихьа? Аниуар Гедуев нэхъ сигу ирихьа, и нэри сытри зэгуауда, мыс забинтовати ящӏа, банурэ банурэ, итӏанэ къытрадзэри, прогибисти ӏэджэрэ ядзурэ ядзурэ, и нэр хузэгуауда, икӏи щӏахуа лъисти ӏэджи куэду къижа. Дауэ къыпщыхъуа-тӏэ? Къытекӏуа хьэмэрэ езыр текӏуа? Езы Аниуар Гедуев текӏуа 6-4-кӏэ. Ануар убгъэдыхьэмэ, зыгуэрэ щхьэкӏэ уеупщӏыну, зыгуэрэ пфӏэгъэщӏэгъуэну щыт? Сэ укӏытэ збгъэдыхьэфынукъым. Карт и гъусэу стесхынэщи, скӏэрыкӏыжынэ. Адыгэ лъэпкъым къыщымынэу Урысейм и пщӏэри дунейпсо утыкум лъагэу щызыӏэта Мудрэн Беслъэнрэ Джэду Аниуаррэ я мызакъуэу Хьэбэз куейм кърагъэблэгъащ абы я гъэсакӏуэхэри. Лъэпкъым къыдекӏуэкӏ хабзэм тету хьэщӏэ лъапӏэхэм ерыскъыкӏэ, пшыналъэ макъ дахэкӏэ пежьахэщ. Беслъэнрэ Аниуаррэ утыкум къыщагъэфа нэужь, бэнакӏуэ гъуэзэджэхэр щапхъэ зыхуэхъуа ныбжьыщӏэхэм яӏущӏахэщ, сурэт трахащ. ӏэгуауэ инкӏэ хьэщӏэхэр кърагъэблэгъащ адыгэ хьэщӏэщым ещхьу ягъэпса утыкум. Хьэбэз куей администрацэм и унафэщӏ Байчорэ Беслъэн псалъэ гуапэкӏэ захуигъэза нэужь, и чэзур ищтащ Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу Совет Федерацэм и сенатору яхэт Арэшыкъуэ Рауф. Аращ Мудрэнымрэ Джэдумрэ Хьэбэз куейм къезыгъэблэгъар. Мыбдеж щӏэсми, молодежми, сабийхэми, цӏыхуми, лъэпкъми зы цӏыху игу мыузауэ, куэд щхьэкӏэ. Щӏэсу жысӏэкъым, мыбдеж щӏэмыхуа ӏэджи, къэмыкӏуэфа ӏэджи зэрыадыгэ лъэпкъыу я гур узащи. Ауэ абым щхьэкӏэ фыкъэмыувыӏэу, нэхъри лей вжевгъыӏэу, адэкӏэ первэ медалхэр къэпхьу, куэдрэ Алыхьым дунейм фытригъэт. Лъэпкъым и пщӏэр лъагэу зэраӏэтамкӏэ фӏыщӏэ яхуищӏу Арэшыкъуэ Рауф маршынэхэр Беслъэнрэ Аниуаррэ яхуигъэфэщащ. Арэшыкъуэ Турбий и псапащӏэ фондым къыбгъэдэкӏыу сом мелуан зырызи яритащ. Адыгэ бэнакӏуэхэм пщӏэ лъагэ яхуигъэфэщащ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашиди. Абы къыбгъэдэкӏыу правительствэм и тхьэмадэ Уэз Аслъэн хъуэхъу псалъэхэр къыжиӏа нэужь, Мудрэнымрэ Джэдумрэ Къэрэшей-Шэрджэсым и физкультурэмрэ спортымрэкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэхэр зэрыхуагъэфэщамкӏэ дэфтэрхэр яритащ. Российская Федерация это мало, по всему миру. Зэхьэзэхуэр щекӏуэкӏым лӏыхъужьыгъэ къэвгъэлъагъуэу, цӏыху мелуан бжыгъэ къыфкӏэлъыплъу утыкум фитащ. Тхьэм фигъэпсэу, хуабжьу ди гуапэ фщӏащ, ди пщӏэри лъагэу къэфӏэтащ фэ щӏалитӏым. Мудрэн Беслъэнрэ Джэду Аниуаррэ Къэрэшей-Шэрджэсым къыхуагъэхьэзыра саугъэтхэр абыкӏэ яухакъым. Республикэм къыбгъэдэкӏыу Къэрал Думэм и депутат Ботэщ Расул шы къарэ зырыз тыгъэ яхуищӏащ. К нам приехали два богатыря, два чемпиона, которые прославили. Нобэ дэ ди хьэщӏэщ къыздыщалъхуа Къэбэрдейм къыщымынэу къэралым и щӏыхьыр лъагэу зыӏэта пелуанитӏ, чемпионитӏыр. Иджы къыщыщӏэдзауэ мы щӏалитӏыр дэри дадейуэ дыбж хъуну къызолъытэ. Беслъэнрэ Аниуаррэ Олимп джэгухэм щагъэлъэгъуащ лӏыхъужьыгъэ зэрабгъэдэлъыр. Хьэбэз къуажэм и нэхъыжьхэр, динырылажьэхэр къэпсэлъа нэужь, абдеж щӏэсхэм я упщӏэхэмкӏэ хьэщӏэхэм зыхуагъэзэну лъэкӏыныгъэ ягъуэтащ. Мудрэн Беслъэн и финалыр къызэрехъулӏам теухуа упщӏэм и жэуапу мыращ абы итар. Минутищ блэкӏа нэужькӏэ и нэгум сыщӏэплъэти, зэрезэшар слъагъут, сэ сезэшатэкъым. Ауэ дауэду мыхъуми, дауэду емызэшами, сызэбэныр чемпион мирэти, расслабляться пщӏы хъунутэкъым абдей. Минрэ езэшауэ щытми, къащтэу къытридзэнкӏи хъунут, къэщтам хэту. Арати, рисковать сымыщӏурэ себэна, ауэ адрей дополнительное время щригъэжьам щыгъуэ сщӏэкъым. Даже сомнение лъэпкъ къэстэхакъым ар зэрытездзэнум икӏи сытым икӏи просто тӏэкӏу время зэрихьэрат. Джэду Аниуар зызэрыхуагъэза упщӏэхэм ящыщ зыщ Америкэм и бэнакӏуэ Бэроуз къигъэгубжьыну яужь зэритар. Хуэхьэзыру дихьащ, нэхъ хьэлъэ дыдэу зэрыхъунум хуэдэу хуэхьэзыру дыкӏуэри, любой дэтхэнэ зы адыгэ зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжым хуэшэчынутэкъымкӏи схуэшэчым хуэдэу сщӏыжащ. Адыгэ лъэпкъым и пщӏэр лъагэу зыӏэта Мудрэн Беслъэнрэ Джэду Аниуаррэ фӏыщӏэ псалъэ куэд хуагъэфэща нэужь, иджыри зы саугъэт хуагъэхьэзыращ. Кавказым и уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэхэр зыхэта концерт утыкум щагъэлъэгъуащ. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мудрэн Беслъэнрэ Джэду Ануаррэ Хьэбэз куейм зэрыщагъэлъэпӏам нэхъ убгъуауэ ди къыкӏэлъыкӏуэ икӏыгъуэхэм федгъэплъынущ. Усакӏуэ, журналист Бемырзэ Зураб и пьесэм къытращӏыкӏа Джатэрэ селфиерэ спектаклыщӏэмкӏэ Акъ Мухьэрбэч и цӏэ зезыхьэ Къэрэшей-Шэрджэсым и адыгэ театрым и мыгъэрей лэжьыгъэр тхьэмахуэ кӏуам къызэӏуихащ. Щыӏащ абы ди тезых гупри. Къэрэшей-Шэрджэсым и адыгэ театрым и 95-нэ чэзур спектаклыщӏэкӏэ къызэрызэӏуихым къыщымынэу, узыгъэгушхуэн ӏуэху зыбжани игъэнэӏуащ театрым и унафэщӏ Куштэ Динэ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, Джатэрэ селфимрэ спектаклыр Динэ и лъэӏукӏэ зытхар Бемырзэ Зурабщ, зыгъэувар режиссёр Унэгъэс Зэмрэтщ. Тӏуми а ӏуэхум япэ лъэбакъуэр хачэу аращ. Нтӏэ, япэ мы режиссёр лэжьыгъэм сыкъыхуэкӏуати. Пэжу жыпӏэмэ, ярэби, цӏыхухэм къагурызгъэӏуэфын щхьэкӏэ езы актер джэгунухэм езыхэм япэ къасхугурыгъэӏуэну пӏэрэ жэуэ си япэрей лэжьыгъэу упщӏэу къысхуэувыр арат. Тхьэм и шыкуркӏэ мы адыгэ театрым лажьэ артистхэм сагурыӏуа, дагурыӏуа, зэпкърытха пьесэр. Сэ си ныбжькӏэ, сэ си гупсысэкӏэ сызылъэщӏэмыхьэ къыхэкӏми, нэхъыжьхэм я чэнджэщ, нэхъыжьхэм я гупсыси, сэ си гупсыси зэхэтлъхьэурэ, Мыпхуэдэу тщӏымэ нэхъ пэж хъунщ, мыпхуэдэу тщӏымэ нэхъ тэрэз хъунщ. Тӏэ утыкум нэхъыбэрэ итам, цӏыхубэм нэхъыбэрэ ядэлэжьам абы и чэнджэщ уемыдаӏуэ хъунукъым. Режиссерым чэнджэщкӏэ зыщӏэзгъэкъуа актрисэ зэчиифӏэхэм ящыщ Пщыхуэфӏ Земфирэ и бенефискӏэ спектаклыщӏэм и цӏэр ираӏуащ. Гъэлъэгъуэныгъэр щӏимыдзэ щӏыкӏэ, хъуэхъу псалъэкӏэ абы зыхуагъэзащ Езыр здыщылажьэ Адыгэ театрым и режиссер нэхъыщхьэ Абдокъуэ Маталио, Къэрэшей-Шэрджэсым и Адыгэ бэдаущ зэгухьэныгъэхэм и унафэщӏ Уэхъутэ Александр, хэгъэгум и Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий, Черкесск къалэ Думэм и депутат Пхъэш Ашэмэз. Актрисэм утыкум къришахэщ зэригушхуэ, сыт щыгъуи зыкъыщӏэзыгъакъуэ и бын унагъуэр. Земфирэ и ныбжьым емылъытауэ, и къуэрылъхухэм къащӏэхъуэжа цӏыкӏухэми ягъэгуфӏэ. Адыгэ театрым и актрисэ Пщыхуэфӏ Земфирэ ӏэгуауэ ин хуагъэӏуу утыкум икӏыжа нэужь, нартхэм я хъыбарым къекӏуэлӏа цӏыхухэр хагъэплъащ. Джатэрэ селфимрэ спектаклыр трагикомедиещ. Гушыӏэмрэ гупсысэ куумрэ зэхэухуэнауэ щытщ. Нартхэр щыщыӏам лъэпкъыр зэрыпсэуамрэ нобэ зыхуэкӏуа зэхэтыкӏэмрэ утыкум къыщагъэлъэгъуащ. Спектаклыр гушыӏэкӏэ гъэнщӏауэ щытми, пьесэр зи ӏэпэ къыщӏэкӏа Бемырзэ Зураб хузэфӏэкӏащ абы гупсысэ ӏущ куэд хитхэну. Нтӏэ, дауэ къыпщыхъуа уэ а пьесэм хэплъхьа гупсысэр утыкум тэрэзу кърахьа, тэрэзу ягъэува? Сэ гупсысэ хэслъхьар тӏэунейкӏэ нэхъыфӏу ягъэува жысӏэми пцӏы супсыну къыщӏэкӏынкъым. Хуабжьу зэчиишхуэ зыкъуэлъу, хуабжьу зэфӏэкӏхэр зыбгъэдэлъу. Ди адыгэ театрым нэрыбгэхэр щолажьэ икӏи си гуапэ, си япэ лъэбакъуэр абыхэм я гъусэу цӏыхухэм я пащхьэм зэрисхьар, Тхьэ игъэпсэухэ. Хуабжьу гухыхьэу спектаклым щоджэгухэр Урысейм щӏыхь зиӏэ и артист Кӏыщмахуэ Фатимэрэ Пщыхуэфӏ Земфирэрэ. Сосрыкъуэ и ролыр зыгъэзащӏэр Мамыжь Хьэзрэтщ, Тӏотӏрэш Дамалей Казбекщ. А нарт лӏыхъужьитӏыр ди зэманым къыщохутэри, я нэгум щӏокӏ къащӏэхъуа лъэпкъым хабзэр зэрызэрамыхьэжыр. Ахэр ӏуощӏэр полицэм и лэжьакӏуэу джэгу актер Дыщэкӏ Руслан, журналист ролыр зыгъэзащӏэ Къэргъей Заремэ. Нобэрей бенефисри премьерэри псори тӏури зэхэтти, апхуэдэ къэхъукъащӏэ къыщыхъукӏэ уимыгъэпӏейтеинкӏэ Къанэкъыми, дигъэпӏейтеями, хуабжьу цӏыхухэр фӏы дыдэу къытпыкъуэкӏауэ къызолъытэ, сыту жыпӏэмэ, ӏэгуауэшхуэкӏэ дыкърагъэблэгъа, ӏэгуауэшхуэкӏэ утыкум драгъэкӏыжа. Апхуэдэ ӏэгуауэшхуэ къыщыпхуэӏэткӏэ ягу ирихьауэ къызолъытэри, сэ хуабжьу срогуфӏэ а ӏуэхугъуэм. Джатэрэ селфимрэ спектаклым къыщаӏэта гупсысэхэм хуабжьу мыхьэнэшхуэ иритащ щӏэблэр гъэсэным махуэ къэс елэжь егъэджакӏуэ Шэрджэс Асят. И кӏэухыр хуабжьу сигу ирихьа. Сигу зэрихьари, нартыр, ди адыгэхэр къызэрекӏуэкӏар мис мыпхуэдэу жиӏэу егъэджакӏуэм къыгуригъэӏуэжа пэтми, а блэкӏам сыпоувыф, сыхуейкъым сэ Си лъэпкъ сэ сыукӏыжу дунейм сытетыну жыхуиӏа кӏэух режиссерым ищӏам хуабжьу, ну дауэ зэрыжысӏэнур, гъущӏ ӏунэ хиукӏа жыпӏэным хуэдэу-щэ, апхуэдэу игъэпса. Ди адыгэ лъэпкъыр зэрыӏыгъыу, зыхузэфӏэкӏхэр зэгуэувэжу, ди лъэпкъыр япэкӏэ зыгъэкӏуэтэн ӏуэхугъуэфӏ куэд Алыхьым къыдит жыхуиӏэу ара сэ мы спектаклыр зэрызгъэувыр. Нобэ щыщӏэдзауэ ди лъэпкъ сыукӏынукъым! Зэхэпхрэ? Сыукӏынукъым! Сабийхэр хэкупсэу, дыкъэзыухъуреихь дунейр фӏыуэ ялъагъуу, псэущхьэхэм гущӏэгъу хуаӏэу гъэсэным гулъытэ ин здыхуащӏ Хьэбэз дэт Нур сабий ӏыгъыпӏэм тхьэмахуэ кӏуам гъэлъэгъуэныгъэ гъэщӏэгъуэн щызэхэтащ. Фыкъыхэплъэ. Адэ-анэхэр лэжьапӏэ щыӏэху цӏыкӏухэм я махуэ псор здыщрахьэкӏ сабий ӏыгъыпӏэм я унагъуэм щагъуэт гулъытэмрэ гуапагъэмрэ зэрыхуамыгъэныкъуэнум сыт щыгъуи хущӏокъухэр Хьэбэз дэт Нурым щылажьэхэр. Я пщӏантӏэр гупсысэ хэлъу гъэщӏэрэщӏащ, апхуэдэщ пэшхэри. А псом къинэмыщӏыжауэ, сабийхэм папщӏэ гъэсакӏуэхэм гъэлъэгъуэныгъэхэр къагупсысри, телъыджэу ягъэув. Мис иджы куэд щӏакъым, псоми фӏыуэ ящӏэ Унэ цӏыкӏу таурыхъыр адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏыжри я гъэсэнхэм я пащхьэ къралъхьащ. Хэт ар? Ар сэращ, адакъэжьыращ, сыныщӏэвгъэхьэ фи унэ хуабэм. Хъыбару щыӏэр нывжесӏэнщ. Адыгэ пшыни сыфхуеуэнщ, макъамэу щыӏэр къыфхуизгъэкӏыу. Умыгъэщӏэгъуэн плъэкӏынкъым мы сабий ӏыгъыпӏэм щылажьэ гъэсакӏуэхэм я ӏэпэӏэсагъыр. Таурыхъым хэт псэущхьэхэм ящыгъхэри къагъэсэбэпа нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэхэри езыхэм ящӏыжащ. Къапщтэмэ, хьэндыркъуакъуэм и фащэр къэзыгупсысари зыдари Сэнэшокъуэ Зуридэщ. Аращ таурыхъым къыщыӏуа макъамэхэри зэзгъэпэщар. Ар сэращ, сыбажэщ, сыныщӏэвгъэхьэ. ӏэнэщӏу сыкъыфхуэкӏуакъым, зы гъуэмылэ цӏыкӏуи сӏыгъщ. Ди сабий садым и гъэсакӏуэхэм ди сабийхэм хуабжьу гукӏи псэкӏи, ягукӏи я псэкӏи къихауэ ядолажьэхэ. Мазэ къэс жыпӏэ хъуну мис мыхуэдэ теплъэгъуэхэр ди сабийхэм ирагъэлъагъур. Хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэнщ икӏи куэд къацӏыху мис мыхуэдэ гъэсакӏуэхэм я хьэтыркӏэ. Абы ялъагъухэм къыхэкӏкӏэ, абы яхузэфӏэкӏ яӏэхэри сабийхэм къащхьэпэу, ядэӏэпыкъуу, ахэр псори тэмэму зэтыдогъэпсыхь. Гупсысэ куу зыхэлъ таурыхъым хэт псэущхьэхэр адыгэбзэ дахэкӏэ сабийхэм я пащхьэ къыщралъхьэкӏэ сыт и уасэ? Нурым щылажьэхэм я къалэныр ягъэзэщӏэфауэ къэплъытэ хъунущ я гъэсэнхэм я ӏэ цӏыкӏухэмкӏэ ӏэгуауэ ин зэрагъэӏуамкӏэ. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ тыгъэр и кӏэм нэсащ, езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ. Фӏыкӏэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.